Jadi maknanya bila kita ingin Melayu ni tetap punya kekuatan, maka dia bersama dengan Islam. Sebelum Islam datang, Melayu dah ada, tapi tak begitu kuat. Manakala Islam datang, Melayu semakin kuat, dan Islam diperkuatkan lagi dengan orang-orang Melayu yang ada di seluruh permukaan muka bumi Allah, khasnya lagi di Asia Tenggara ini. Maka kalau kita kaji, itu semua adalah semua pesisir Islam. Sebab apa? Sebab dulu orang datang melalui bahtera laut, jadi tidak ada yang tak Islam. Ustaz Somad sampai ke Papua, ya, jauh. Dari Pekanbaru ke Jakarta 1 jam 40 menit, dari Jakarta ke Makassar, dari Makassar sampai ke Papua. Rupanya di Papua yang tepi-tepi laut itu Islam semua. Yang naik ke atas bukit itu saudara yang belum lagi Islam. Tapi yang di tepi-tepi laut Islam. Saya jumpa dengan rajanya, namanya Raja Patipi. Dibawa ke rumah dia, dia tunjukkan, Ustaz, ini adalah Quran dari kulit kayu, sampulnya kulit rusa. Kata saya, tempat kami kulit rusa dah tak ada lagi, digulai semua. Dibuka, tengok kulit kayu. Saya kata, ini Quran ni dari mana? Ini dari Pasai, Ustaz. Pasai, Islam pertama kali sampai ke Pasai, Aceh. Rupanya ulama Aceh dah sampai. Semua yang tepi-tepi laut itu bersyahadat. Sebab apa? Sebab mereka guna bahtera kapal laut sampai ke tepi, mereka syahadatkan semua. Begitulah dakwah Islam. Mereka bina masjid. Jadi Madani yang pertama ada masjid. Yang kedua ada pemimpinnya. Itulah dia Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza kuntum salasatan fi safarin, kalau kamu musafir 3 orang, falyu'ammiru ahadakum, angkatlah satu menjadi pemimpin. Kita ni perjalanan dari Kuala Lumpur ke Lumut, ada 3 orang, maka mesti kita angkat, kita lantik 1 orang untuk menjadi pemimpin kita. Kemana arah kita? Mereka pun mengangkat, pemimpinnya adalah Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Qurrati A'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada rakyatnya. Rakyatnya tak semua Islam. Ada yang Islam, ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraizah, ada Yahudi Bani Qainuqa, ada Yahudi Khaybar. Jadi Madinah itu dulu tak hanya Islam saja. Dalam masalah agama tak boleh dicampur. Wala ana abidum ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Tapi dalam masalah berkawan, berjiran, bertetangga, satu office, satu tempat rumah, maka mereka berkawan dengan baik. Lalu kemudian yang keempat adalah ada pasar ekonomik. Nabi membangun pasar syariah yang mengikut pada ajaran Islam. Maka mereka mengatakan, kenapa ada Nabi yang berjalan yang suna fil aswaq? Kenapa ada Nabi berjalan di pasar? Kenapa ada di kedai? Kenapa dia buka kedai runcit? Kenapa ada usaha? Karena Islam tidak hanya mengajarkan duduk berpangku tangan. Dalam Islam selepas sembahyang, idza qudiyatis shalah, kalau lepas sembahyang, fantashiru fil ard, bertebaranlah di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala, cari rezeki Allah. Last yang kelima, ada hukum hakam. Hukum hakamnya adalah Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang disebut dengan Al-Madani, mengikut Al-Madinah Al-Munawwarah. Lepas itu kita teruskan dengan soalan dan jawaban. Saya serahkan kepada Al-Mukarram Ustaz. Jangan kemana-mana, kita teruskan selepas yang satu ini. Alhamdulillah. Saya terus sampai di Quba hari Isnin, 4 malam di Quba. Malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. Berdiri satu masjid. Itulah dia Masjid Quba. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh sampai ke Masjid Quba. Sampai di Masjid Quba, sampai di Quba 4 malam membina masjid. Jadi kalau sampai kita kepada suatu tempat, maka benalah masjid. Di mana-mana Sultan Melayu, sepanjang dari ujung Sumatera, Semenanjung sampai Sabah Sarawak, sampai ke Brunei Darussalam, semuanya meninggalkan masjid. Kenapa mereka meninggalkan masjid? Sebab mereka mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana pergi bina masjid.
Man bana masjidan, siapa yang bangun masjid, banallahu mithlahu baitan fil jannah, dibangunkan Allah, dibenakan Allah untuk dia satu tempat di surga. Ma la yudraku kullu, la yudraku kullu. Yang tak boleh bina semua besar. Saya ni tak kaya ustaz, tak boleh bina masjid semua. Kalau tak boleh bina semua, jangan tinggalkan semua. Berikan beberapa yang kita mampu. Tapi saya tak banyak ustaz. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Tapi jangan ayat ni pakai dalil sikit terus. Setiap bagi sikit. Kawan tanya, kenapa bagi sikit? Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Lalu kemudian pelajaran dari sini, mereka bina masjid tak lama, 4 hari 4 malam selesai masjid. Sebab binaannya sederhana biasa saja. Lantainya masih pasir, tiangnya masih batang kurma, atapnya pelepah kurma yang dianyam, dindingnya tanah liat yang dijemur kering. Mereka pun sembahyang. Lalu kemudian hari Jumat mereka bertolak dari Quba menuju Yathrib. Berhenti mereka saat solat Jumat. Tempat kening Nabi sujud solat Jumat itu, didirikanlah satu masjid. Itulah dia Masjid Al-Jumu'ah. Nanti bila pergi ke Makkah, Madinah, minta tunjukkan sama guide yang membawa. Tuan tour guide, ya boleh tunjukkan saya banyak jamaah umrah. Tapi sepanjang saya bawa jamaah umrah, rasanya belum ada jamaah tu yang bertanya mana Masjid Al-Jumu'ah. Biasa tanya, Ustaz boleh tunjukkan mana beli tempat celak? Ada pula orang kirim banyak. Tak salah, belanja tak salah, membangkitkan ekonomi umat ni baik, tak salah. Tapi kita pun mesti tahu juga sejarah. Ada Masjid Quba. Siapa yang sembahyang di Masjid Quba dapat pahala seperti umrah. Maka nanti bila di Masjid Quba datang sembahyang terus, sembahyang sunat. Banyak juga jamaah ni pergi umrah sampai Masjid Quba, semua kata naik bas, semua naik bas, kita nak pergi. Ada tak sampailah sembahyang Masjid Quba. Kenapa tak sempat ambil gambar? Ambil gambar penting, tapi sembahyang juga penting. Sebab apa? Semua tempat kita sujud itu nanti akan bersaksi. Kening ni pernah di Masjid Quba, kening ni pernah, kening ni pernah. Itu semua saksi. Waja'alna, kami jadikan al-yawma nakhtimu ala afwahihim, mulut terkunci, wa tukallimuna aydihim, tangan bercara, wa tashhadu arjuluhum, kaki bersaksi.